Manok yung isahog natin doon, be. Umuwi na kayo. Bumibili din yata. Ayun na lang mag-adobo tayong manok tsaka Sige. balon-balon na. Ayan, yan. Sarap yan. Bakal. Bakal ning, ano, sira. Bakal kami ng manok. Ito, oh. Haluan natin ito. Yan. Mahagad akong ano, be? Labo. Labo, guys. Ay, halo-haloin ko. Labo.